Бур ӵукнаен, студиын Татьяна Трофимова, тодмато элькунысь иворъёсын. Кезьытъёс шаермес кельтыны уг малпало на. Синоптикъёслэн чакламзыя, толшорлэн берпуметӥ нуналъёсаз уката но кезьытгес луоз. Интыосын термометрлэн пусэз 40-озь но лэзиськыны быгатоз. Нуназе 30 котыр воиськоз. Солы луыса ГИБДД водительёсты чакласькыны куре. Нырысь ик возиськоно кыдёке сюрес вылэ потэмлэсь. Тужгес но кышкытлык кылдэ дизель эстӥськонэн ветлӥсь транспорт ласянь. Кезьытъёсы дизель кынмыны ӝог сётӥське, со ик луэ авариос кылдонлы муг но. Со сяна, сюрес вылэ потон азьын водительёслы одно ик автомобильзэс сак чакланы, эскерыны кулэ. Удмуртиын ужзэ мытэ «Пенси десант». Пенси фондысь ӧнерчиос кыдёкысь гуртъёсы поталозы. Ужрад кутске туннэ нуналысен. Пенсионной фондысь ӧнерчиос вуылозы Балезино ёросысь Карсовай гуртэ. Южтолэзьлэн пумозяз соос вуылозы шаерысьтымы укмыс ёросъёсы. Туннэ вераны луэ ни пенсиослэн йылэмзы сярысь но. Соос будозы 1-тӥ тулыспалысен. Ужъя пенсилэн быдӟалаез 6,5 процентлы йылоз. Индексациез чакласа, пенсилэн шоро-куспо быдӟалаез 668 манетлы будоз но 11 сюрс манет луоз. Озьы ик февральысен ятыргес басьтыны кутскозы сӧсыръёс но сюдӥсьсэс ыштэмъёс. Соослэн пенсизы шорлыдын ог 450 манетлы тросгес луоз. Туннэ нуналлы Удмуртиын 380 сюрслэсь ятыр ужъя пенси басьтӥсьёс лыдъясько. Ижкарын мылкыд карисьёсты удмурт кылэз дышетонъя курсъёсын возьмало. Тодон-валан люканы луонлык кылдытэмын луоз дун тырытэк, арняяз кык пол. Курсъёс ужалозы Эшъяськон юртын, гуманитарной лицейын, элькунысь кибашлыослэн юртазы, дышетон удысысь ӧнерчиослэсь тодон-валанзэс будэтонъя институтын но УдГУын. Кузебай Гердлэн творчествояз кырӟан, маскаръяськон, фольклор но трос пӧртэм жанръёс. Тодметъёс сярысь вераськон мынӥз Герд лыдӟонъёсын. 18-тӥосыз лыдӟонъёс ортчизы Ижкарысь Эшъяськон юртын. Ужрадэ вуылӥз Юргис Алексеев. Туэ лыдӟонъёс калык визьбурлы сӥземын вал, но Кузебай Герд нимо нылпи литература, Кузебай Герд но искусство, фольклор, Кузебай Герд но кырӟан сямъёс докладъёсын артэ мукет пуштросъемъёсыз но чузъяськизы. Кылсярысь, кун кылъёс сярысь катлэн улонэ пыӵамез. Туж трос пунктъёсыз уг быдэсъясько, гожтэмез но вань. А выль сямен гожтон интыосыз но вань. Кылсярысь, школаын дышетон сярысь. Выльысь сое лэсьтыны кулэ одно ик. Али мон туж шумпотӥсько, Удмурт Кенеш ӝӧт-ӝӧт кутскиз удмурт кылэз вань пиналъёслы нырысетӥ классъёсысен дышетоно шуыса. Со озьы ик луыны кулэ. Удмурт кылэз одно ик дышетоно тодметъёс пӧлы пыртон бордын уж нуиське на, но кылэз дышетонэн герӟаськем трос шуг-секытъёс вань. Удмурт гуртъёсын, детсадъёсын ваньзэ ӟуч кылын нуэмен, удмурт кылын дышетскисьёс пумен каллен но каллен кулэсмо но кулэсмо. Со туж бадӟым изъян вае ӟуч кылэ выжтон удмурт пиналъёсыз дышетонын. Самой няп-няп, чылк-чылк удмурт гуртъёсын, ӟеч-ӟеч йӧно удмурт анай-атайёссы удмурт гуртъёсын. Пиналъёсыз ӟучен верасько, малы ке шуоно детсадын дышето ӟуч кылын. Собере соосыз выльысен школаын удмурт кылын вератыны шугес. Туэ лыдӟонъёс 18-тӥзэ ортчизы ни. Арлы быдэ Кузебай Герд выль сямен усьтӥське, паймытэ пӧртэм ӧръёсын пайдалыко ужаменыз. Озьы ик пусйыны кулэ, докладъёсын вераськисьёс пӧлын трос вал егит тодосчиос. Асьсэлэн эскеронъёссы сярысь вераськизы нылпиос но. Конференциын ӝутэм ужпумъёсъя азьланяз но уж азьланьтӥськоз. Одно ик та ужез муратомы, паськытатомы, и огшоры улонын но Герд сярысь школаосын, культура удысын, нылпиосын ужан радын одно ик та Гердлэн лэсьтэм ужъёсыз сярысь одно ик вераськон но, ужрадэ пыртон но одно ик луоз. Конференцилэн йылпумъянъёсызъя докладъёсын бичет поттозы. Со журнал выллем чебер вылтусо луоз. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Лыдӟонъёс радын ик Кузебай Герд нимо премилэсь туэ лауреатъёссэ сӥлы каризы. Дано нимен пусъемын экономика наукаосъя доктор Михаил Шишкин но тодмо крезьгурчи Пантелей Кузнецов. Пантелей Кузнецов вань улонзэ сӥзиз крезьгур удыслы. Солэн кырӟанъёсыз уло калыклэн сюлэмаз. Соин ик крезьгурчиез люкаськемъёс зол кичабонъёсын пумитазы. Ваньмыз огкылысь сямен пусйизы: данъет кулэ муртлы сётэмын. Мон туж шумпотӥсько, монэ адӟизы, монэ дунъязы, монэ данъязы шуыса. Соин ик мынам азьпалан ужаны но мылкыды вань. Тазалыке тырмоз дыр ай. 950 али ик кырӟанэ гожтэмын, вить сборнике потэмын. Соин валче тӥни мынам азьпала ужаны мылкыды вань. Спорт удысысь ивортонмы. Удмуртиысь спортсменъёс олимпиадаын вормыса 1 800 000 манет преми басьтозы. Та лыдпус юнматэмын элькун кивалтэтэн. Олимпи чемпионъёслы 1 800 000 манет сётозы ке, азвесь медаль басьтэмъёс быдэн 1 миллион манет. Туй бронза утэмъёслы 700 000 манет чакламын. Котькуд улос олимпиецъёсызлы премиос ас кужымезъя висъяны кулэ. Тодады вайытӥськом, асьме шаерысь Сочие тол олимпиадае ньыль спортсмен пыриськоз. Куасэн бызьылӥсьёс Максим Вылегжанин, Дмитрий Епаров, Константин Главатских но хоккеист Фёдор Тютин. Нош оло нош бадӟым спортсменъёсты будэтозы Можгаын. Татын пиналъёсты теннислы дышетонъя школа усьтӥськиз. Та дырозь нылпиос быгатонлыкъёссэс пӧртэм интыосын, пӧртэм школаосын волятоны кулэ луо вал. Табере ӵошатсконъёслы дасяськыны бадӟым зал вань. Теннисъя школа спортъя вуж школалэн юртаз интыяськемын. Пиналъёслы туала выль ӝӧкъёс пуктэмын ни, ракеткаос но шаръёс басьтэмын. Нырысетӥ дышетскисьёс но вань ни, соосын нимысьтыз дасям кужмо тренеръёс ужалозы. Тросгес, конечно, карысь ветло, но гуртъёсысь тоже ветло, тани Квачиысь, Нышаысь, Комякысь татчы ветло пиналъёс. Соосын уже выро ни милям тренеръёсмы ик. Нош Якшур-Бӧдья черкогуртын аэросани боннельёсын ӵошатскон ортчиз. Отчы Ижкарысь, Алнашысь, Дэбесысь, Глазовысь пиналъёс пыриськизы. Вераны кулэ, та амалъя ӵошатсконъёс элькунамы 17 арез ни радъяськылэ. Озьы ке но, аэросалазкиен вырисьёс трос ик люкаськизы. Куазь кезьыт, соин ик мотор но ляб ужа. Озьы ке но, Алнаш черкогуртысь спортсменъёс салазкизэс улӟытыны быгатӥзы ик. Ӵошатсконэ одӥгез пыриськись Максим Гербесов. Пияш аэромодельный кружоке куинетӥ арзэ ветлэ. Кортэз вандылыса, ачиз ик салазкилэсь вылзэ лэсьтӥз. Кырсьсэ сузяз, ачиз ик бичаз. Та модель мыным кельше соиныз, ну, со туж кужмо, и двигателез вань, на соин выраме туж потэ, кельше туж. Учителенымы ӵош бичаськом, со туж умой валэктэ. Алнашъёслэсь бере уг кылё дэбесъёс но. Зар-Медла школаысь дышетӥсь Сергей Тутаев ӵошатсконэ тужгес устооссэ дышетскисьёссэ вайиз. Пиналъёс, тужгес но пиос, аэромодельный кружоке тросэн кыстӥсько, 28 кузя ветло. Самолётъёсын, пыжъёсын, машинаосын артэ туэ соос аэросалазки бичаны кутскизы. Тӥни та спорт милям вунэтэмын ни вал. Тани толэзьзэ выримы, лэсьтӥмы я, тодэ вайоно луиз ваньзэ. Мотор кулэ, горючий кулэ. Ваньмыз коньдон сылэ бен. Ну, мылкыд вань ке, шедьтыны луэ. Лэсьтэм салазкиоссэс пиналъёс рос-прос возьматыны ӧз быгатэ. 10-эз пӧлысь ӝыныез гинэ ужаз. Куазь кезьытгес ик вал. Озьы ке но дышетскисьёслэн но, радъясьёслэн но мылкыдзы ӧз ышы. Дополнительное образование всё равно со туж кулэ, потому что пиналъёс тросэз даже уг тодо, кызьы киязы инструмент но возьыны кыӵе ке. А татын со модельёсты, кудӥз соослэн выступать, то соос асьсэ киынызы лэсьто со модельёсты. То есть вань детальёсты привинчивать каро, нырысь чертёж лэсьто. Пиналъёслы, ну, со туж кулэ. Азьлань но кулэ луоз соослы, даже семьяын даже, шуом, сен кулэ луоз соослы. Таӵе ӵошатсконъёс элькунамы 17 ар ӧз ни радъяськылэ. Нырысетӥез пумиськон возьматӥз: спорт амал тунсыко. Соин вырисьёс элькунамы трос, соосты огазеяны гинэ кулэ. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе, котьку сямен, 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.